بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жамагӀат гьабун как баялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, киниги карагьатаб бугин абун, отдельно как балугев чиясе жиндир какил бакьулъ цо имамасда жив нахъе вихьине. Амма имамасда нахъ вихьарав чиясе карагьатаб гьечӀин абун, жив имамасдаса ватӀалъарав имамасул какичури биххиялда рехиялъе гӀоло, гъосие цогидаб жамагӀаталде лъугьине карагьатаб гьечӀин абун. Хадусанги нехеца цӀалана, имамасдаса ватӀалъизе абун ракӀалъ ният гьабизе бегьулин абун, щибниги гӀузруги гьечӀогун, амма карагьатаб букӀингун цадахъ. Гьединан карагьатаб букӀингун цадахъ, гӀузруги гьечӀогун имамасдасан ватӀалъизе абун ният гьабунанани, гьехъ гьесул жамагӀаталъул кири борчӀизабулин абун. Амма нехеца цӀалана гӀузруялдалъун имамасдаса ватӀалъизейин абун ният гьабунанани, унти букӀа яги цогидаб жамагӀат гьабун как базе тезе рухсат кьолел жалазда рехьун гьединал гӀузрабаздалъун имамасдаса ватӀалъизе абун ният гьабунанани, гьеб мехалъ гьехъ гьесул жамагӀаталъул хиралъи борчӀизабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цин-цин имамасдаса ватӀалъизе абун ният гьабизе тӀадаб букӀунин абун, дов имамасде тӀаде бачӀиналда рехьун, как имамасул хвезабулеб жо, гъов имамасда нахъ вугев чиясдаги лъананани, имамасул как батӀуллъараб букӀин, цинги гьесда тӀадаб бугин абун хех гьабун жинца ракӀалдалъун ният гьабизе имамасдаса ватӀалъизе абун. Гъодинан хех гьабун гъос ватӀалъизе абун ният гьабичӀонанани, гъосул как батӀуллъулин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана, имамасда нахъ гъов вихьинчӀонананигицин киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وتدرك جماعة في غير جمعة، أي فضيلتها للمصلي. ЖамагӀаталда нахърегӀулила, ай рузманалъул как гореб цогидаб как жамагӀат гьабун базе жив ананани, гьеб жамагӀат гьабун как баялда нахърегӀула, ай жамагӀаталъул кири как балугев чиясе щола, рузманалъул щай гъоркьа бахъанабин абунанани, гьебги Зайнуддинил гьелъул хиралъи щоларин абураб жо битӀараб гьечӀин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, ай рузманалъул хиралъи щоларин абураб жо битӀараб гьечӀила, гьесул мурад батизе рес бугила, рузманалъул как гъосие щоларин абураб мурад батизе рес бугин абун баян гьабулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб рузманалъул как гореб хутӀарал какил жамагӀаталъул хиралъиялда нахърегӀула, гьеб хиралъи как балев чиясе щола, ما لم يسلم إمام، أي لم ينطق بميم عليكم في تسليمة الأولى. Имамас салам кьечӀебгӀан заманаялъ, ай имам жив кӀалъачӀевгӀан заманаялъ, тӀоцебесеб салам кьеялъулъ гӀалайкум абураб рагӀиялъул ахиралда бугеб мим хӀарфалдалъун, имам гьеб мим хӀарфалдалъун кӀалъачӀевгӀан заманаялъ, гъоса хадув вачӀун цояс как бананани, гьеб мехалъ гьесие жамагӀаталъул кири щолила. ТӀоцебесеб саламалъул гӀалайкумалда бугеб ахиралда мималдалъун имам кӀалъан гьечӀевгӀан заманаялъ. وإن لم يقعد معه بأن سلم عقب تحرمه لإدراكه ركنا معه. Гъов кватӀун вачӀарав чи имамгун цадахъ жив гӀодов чӀечӀонанигицин, имамасул тӀоцебесеб салам кьеялъул гӀалайкумалда бугеб ахиралда мим хӀарфалдалъун имам кӀалъачӀевгӀан заманаялъ, гъов имамгун цадахъ гьав кватӀун вачӀарав чи гӀодов чӀечӀонанигицин, гъосие жамагӀаталъул кири щолела. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Ас, ай кватӀун вачӀарав чияс, как бухьараб хӀалдан, как бухьун хадусан, имамас салам кьунананила. Гьеб мехалъ гъов имамасда нахъвилълъарав чи кватӀун вачӀарав гьагъасе жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи щолела. Дица как бухьараб хӀалдан имамас салам кьунанани, тӀоцебесеб салам, гьеб мехалъ дун имамгун цадахъ гӀодов чӀечӀонанигицин дие жамагӀаталъул кири щолела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосие хӀарамаб бугела гьеб мехалъ дов кватӀун вачӀарав чиясе, хӀарамаб бугела, тӀаса как бухьараб хӀалдан имамас салам кьураб мехалъ, гьеб мехалъ гьасие, ай кватӀун вачӀарав чиясе хӀарамаб бугела, жив дов имамасда нахъвилълъун вуго абун, гӀодов чӀезе гъосие хӀарамаб бугела. Гъов букӀанила имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гӀодов чӀезе кколев вукӀарав чи, гьанив уже гъосухъа имамас салам кьеялдалъун гӀодов чӀей бочӀун ккун бугела. Эхиялъ гъов кватӀун вачӀарав чи имамасда нахъвилълъунин абун жив бокьун, хӀарамаб букӀин лъазейилан гӀодов чӀананани, гъосул как батӀуллъулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Амма кӀочон, лъачӀогун гъов гӀодов чӀананани кватӀун вачӀарав чи, какги бухьун хадусан, жив гӀодов чӀананани, имамас салам кьун хадусан, лъачӀогун яги кӀочон гьесул как батӀуллъуларила. Гъосда тӀадаб бугела хех гьабун, жив гъоб бакӀалдаса, гӀодов чӀараб бакӀалдаса эхеде вахъине жинда лъараб хӀалдан. Цинги какил ахиралда сагьвилъиялъул суждаги абулин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Щай гъосие имамас тӀоцебесеб салам кьелалда цебе как бухьине успеть гьавурав чиясе щай жамагӀаталъул кири щолебин абунанани, щогорехи гъов кватӀун вачӀарав чи жив нахъе регӀиялъе гӀоло имамгун цадахъ цо рукнуялда, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби щолеб бугела гъосие имамас салам кьезегӀан цебе. Эхиялъ жамагӀаталъул кири гъосие щолела. فيحصل له جميع ثوابها وفضلها، لكنه دون فضل من أدركها كلها. Цингин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов кватӀун вачӀарав чиясе, имамас салам кьелалда цебе жинца как бухьиналъул Аллагьу акбар абизе успеть гьавурав чи. Гьеле гьесие кинабниги жамагӀаталъул кириги, гьединго кинабниги жамагӀаталъул хиралъиги щолела, кинигийила гьеб хиралъиги, гьеб кириги гьев чиясда щвечӀев букӀунила жив кинабниги жамагӀаталда нахърегӀарав, кинабниги жамагӀат гьабун как баялда нахърегӀарав чиясул гӀадинаб кириги хиралъиги гъосие щоларила. Амма кинабго кириги хиралъиги щолила гъосие. ومن أدرك جزءا من أولها ثم فارق بعذر أو خرج الإمام بنحو حدث حصل له فضل الجماعة. Щив чи вугонигин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жив нахърегӀун, какил авалдасан тӀоцебесеб бутӀаялда, цо бутӀаялда жив нахърегӀун щив чи вугонигила, ай жамагӀат гьабун как баялъул началдасан цо бутӀаялда жив нахърегӀун щив чи вугониги, мисалалъе босун, тӀоцебесеб ракагӀаталда, гӀузруялдалъун имамасдаса цинги жив ватӀалъананани, яги имам какалдаса къватӀивахъанани, жиндир какичури биххиялда рехияралдалъун, гьагъасе хӀасуллъулила, щолила жамагӀаталъул тӀубараб кири. Мисалалъе босун, дун нахърегӀана жамагӀат гьабун как баялъул авалалдасан цо бутӀаялда, ай тӀоцебесеб ракагӀаталдасан цо бутӀа дие щвана. Мисалалъе босун, алхӀамги рукугӀги дие щвана, мисалалъе босун. Цинги дун имамасдаса ватӀалъана гӀузруялдалъун, унти тӀад бачӀун бугониги, нехеца рехсарал гӀузруялдалъун, яги жиндир какичури биххиялда рехияралдалъун, имам какдаса къватӀивахъана жамагӀат гьабун какалдаса. Дие цинги щолела жамагӀаталъул кирийин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. أما الجمعة فلا تدرك إلا بركعة كما يأتي. Гьанже рузманалъул какин абунанани, гьелда нахърегӀуларо кватӀун вачӀарав чи жиндие цо ракагӀат щун горонанани, цо ракагӀат гьаги щвананани горонани, рузманалъул как гъосие щоларела. Гъос гъоб цо ракагӀат гьаги жиндие щвечӀонани, къаде каклъун тӀобазабизе кколела, ункъо ракагӀат базе кколела. Гьединан рузманалъул как гьесие щоларин абун дагьа нахъа бачӀине бугеб гӀадинанила. Ай, цо ракагӀаталда гӀаги нахъе рагӀичӀони рузманалъул как щоларин абун хадусан бачӀине бугела. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъодинго салам кьеялда цебе ас как бухьананани рузманалъул как, гьесие жамагӀаталъул кири щолин абун. Рузманалъул как щвечӀонаниги жамагӀаталъул кири щолила. ويسن لجمع حضروا والإمام قد فرغ من الركوع الأخير أن يصبروا إلى أن يسلم ثم يحرموا ما لم يضيق الوقت. Суннатаб бугила цо жамагӀаталъе, жал жамагӀатги рачӀарал машкӀидалъуре мисалалъе босун, цинги гъоздаги ватулев вуго имам, жив ахирисеб рукугӀалдаса ватӀалъун, ахирисеб рукугӀ гьабун эхеде вахъун вуго мисалалъе босун. Гьеле гьеб жамагӀаталъе суннатаб бугила гъов имамас салам кьезегӀан жодоца сабру гьабизе, цинги жодоца какги бухьине, какил гӀуж къварилъун гьечӀебгӀан заманаялъ. Ай, дун вачӀун вуго цо жамагӀатгун цадахъ машкӀидалде, цинги нежеда ватулев вуго имам ахирисеб рукугӀалдаса эхеде вахъун мисалалъе босун. Нежее суннатаб бугила гъодинан имам ватараб мехалъ нежеца гъов имамас салам кьезегӀан сабру гьабизе, цинги нежеца как бухьине доб какил гӀуж къварилъун гьечӀебгӀан заманаялъ. ГӀуж къварилъун батананин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъозие суннатаб гьечӀила жодоца гъов имамас салам кьезегӀан сабру гьабизе, гъосда хадуб жодоца как бухьинин абун гъодинан гӀуж къварилъун бугонанани. ГӀуж къварилъун гьечӀонани суннатаб бугила гъозие имамас салам кьезегӀан жал балагьун чӀезе, гъодинан сабру гьабизе, хадуб жодоцаго как бухьине. وكذا لمن سبق ببعض الصلاة ورجا جماعة يدرك معهم الكل. Гьединго суннатаб бугила гьев чиясе, жив кватӀарав какил цо бутӀаялдаса, цо бутӀа жамагӀат гьабун базе щвечӀогун гъодинан жив кватӀарав чиясе суннатаб бугила, мисалалъе босун, цо ракагӀаталъ кватӀана гъов, гъосие суннатаб бугила гьединго жинца сабру гьабизе, жиндир хьул батанани, ай жиндир ракӀал тӀад бергьанани, цоги жамагӀат бачӀинин абун, живги гьеб жамагӀатгун цадахъ кинабго ракагӀатазда нахъе рагӀулев, какил кинабниги ракагӀат гъо жамагӀатгун цадахъ жинца базе букӀине, гьединан жамагӀат бачӀиналде хьул жиндир бугев чиясе суннатаб буго, жив кватӀун вугонани, какил цо бутӀаялда жив нахърегӀиялдаса, гъосие валагьун чӀезе суннатаб бугила. لكن قال شيخنا إن محله ما لم يفت بانتظارهم فضيلة أول الوقت أو وقت الاختيار. Кинигин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жиндир шайих, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьагъалъул бакӀал бугин абун, ай, гъов кватӀун вачӀарав чиясе цоги жамагӀат бачӀиналде жиндир хьул бугев, гъосие сабру гьабизе суннатаб букӀиналъул бакӀал бугила, жамагӀаталъухъ жив балагьун чӀеялдалъун какил авалияб гӀуж жиндихъа борчӀулеб гьечӀонани яги ихтиярияб, ай, нахъе бахъизе ихтиярияб гӀуж жиндихъа борчӀулеб гьечӀонанани какил, гьеб мехалъ бугила гъосие гъоб жамагӀаталъухъ балагьун чӀезе суннатаб. Амма гъосие ихтиярияб яги какил авалияб гӀужил хиралъи борчӀулеб бугонани гъоб жамагӀаталъухъ балагьун чӀеялдалъун, гъосие суннатаб гьечӀила жив валагьун чӀезе гъоб жамагӀаталъухъ. Гъосие рекъараб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоб жамагӀаталъухъ балагьун чӀеялдалъун жиндихъа гъоб какил гӀужил авалияб гӀуж жиндихъа борчӀулеб бугонани яги ихтиярияб гӀуж борчӀулеб бугонанани, жив валагьун чӀеялдаса гъосие рекъараб бугила доб тӀоцебесеб жамагӀаталда жив нахъвилълъун гъодинан как базе. سواء في ذلك الرجاء واليقين. Нехеца абуна, цо жамагӀат бачӀиналда хьул бугев чиясе, живги кватӀарав какил цо бутӀаялда нахърегӀиялдаса гъосие суннатаб бугин абун, гъоб жамагӀаталъухъ балагьун чӀезе, гъолда сабру гьабизе. Гьанже гьелъухъ батӀалъи гьечӀила балагьун чӀеялъухъ, жинда якъинго лъан букӀайила гъоб жамагӀат бачӀунеб букӀин, яги жиндир хьул букӀайила, ай ракӀал тӀад бергьун букӀайила, батӀалъи гьечӀила, всё равноги суннатаб бугила гъосие балагьун чӀезе гъоб какил авалияб гӀужалъул хиралъи яги ихтиярияб гӀужалъул хиралъи борчӀебгӀан заманаялъ. وأفتى بعضهم بأنه لو قصدها فلم يدركها كتب أجرها لحديث فيه. ГӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила, как базухъин вугев чияс жамагӀат гьабун как базе къасд гьабунанани, цинги жив нахъ регӀичӀонанани гъоб жамагӀаталда, гьесие кири хъвалин абун жамагӀат гьабун как баялъул, гьединан гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила. Ай, мисалалъе босун, дун вахъана дир рокъоса къватӀиве. бугеб дица жамагӀат гьабун как базе мажгиталъуб. Цинги дун мажгиталде щвараб мехалъ, дида батана уже жамагӀаталъ как бамахъун. Дие гъодинан гъозда нахъ рагӀичӀонаниги, дир къасд ният букӀиналъе гӀоло, дие гъоб жамагӀат гьабун как баялъул кири хъвалила ТӀадегӀанав Аллагьас. Щайилан абунани, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб хӀадис, Абу Давудица бицараб хӀадис бугин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: щив чи вугониги, жинца каки чурун, цинги жинца гьеб каки чуриги лъикӀ абун берцинан чурун, цинги жив ун жамагӀат гьабун как байзе, цинги жинда жамагӀатги жодоца как бан батарав гьев чиясе Аллагьас кири кьолила, гьеб жамагӀат гьабун как барав чиясул кири яги гьеб жамагӀат гьабун как базе вачӀарав чиясул кири. Гъозие щолеб кириялдаса щибниги жо Аллагьас мукъсанги ай дагьги абуларин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, гъодинаб ният-къасдалдалъун вахъарав чи, жинца жамагӀат гьабун как базе абун, цинги жамагӀаталда жив нахъе рагӀичӀонани, гьесие жамагӀат гьабун как баялъул кири Аллагьас кьолин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб жамагӀат гьабун как баялда тӀадчӀей гьабизе, гьединго гӀелмуялда нахърилълъине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.